Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، إلى آخر الآية. Muazzaz muhtaram, Air Nu General Public Group or muazzazin, murubbi keram ókkol, digar sáti báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Báiyain, beca beci kúcxobori hoilé hoó, beca beci de asé perecanir hóbor hoilé hoó. Ehón añárar koumor hálot, añárar koumor situation, añárar koumor de asé afra tafri beca beci ahéri anjam foijjonto foóñsi giyé goi. Ehón de asé, ar de asé honó gurufot, honó héndilla de asé somaj, honó de asé ijtimat, hotá hoibólla hotá nái, furai giyé goi báiyain. Añárar koum furai zargói, báiyain, koum furai zargói. Ehón de asé añára e októt foijjonto zodi héndilla ettehad ettefakor hotá no hoilé, añára e októt foijjonto zodi héndilla de asé ekzonoré ekzone tán tocni gorí dóile, añárar de asé muúmikká mustakbal beci añdár. Háir ói giyé goi, céc ói giyé goi, inteha ói giyé goi. Añára ehónor hálotor mazé uggúa báfilam de, e Arkanor Mondu elakar bútottun Arkan Armiye añárar Ruáingaré hótom gorí faribó, Ruáinga mujahidoré de asé mismar gorí inteha gorí faribó. Hían de asé demagor mazé ekka ekka de asé héndilla fikir accíl, mocuwara dilam de hondilla. Ó Ruáinga mujahidin ókkol, ze tará zentú fo héntu jiníc faiyó, zentú fo héntu de asé hátiyar faiyó, onora mahfúz zagar mazé zoogói. Eén uggúa októ aibó, Moge mukammal Arkanoré completely kobza gorónor bare zettór mazé hókumot banaibálla saibó, héttor mazé añárattún uggúa kuwot dorhar óibo, héndilla ekkán jiníc mocuwara dilam. Ehón óilde báiyain, incáallah biiznillah, hálotoré beca beci murhai, beca beci umukiyot, beca beci de asé durandicir de asé torika loiyóre báfiyóre yián de asé notija neille de. Honódin incáallah biiznillah e Mog koum, zibá niki Rakáin koum, zalem koum, e Ruáinga koumor de asé baddada dinna ducmon, azoli abodi ducmon, itattú aró ducmon añárálla honódin honó uggúa koum óit no fare, héndilla uggúa koum. E koum ibáye añáráre wokton fowokton zebáfe genocide gorí aiyér, zebáfe nosol kuci añárar de asé furai aiyér, zebáfe añáráre de hótom gorí aiyér, hítara zodi mouka faidde óile añáráre ekbare de asé Arkanor bútottún uggúa forot foijjonto no rakíbo. Étolla báiyain, ehón foijjonto wokto, ehón foijjonto sunhari mouka añárar átor mazé asé. Añára ekkotaboddó ói, añára ettefak ettehador mazé aiyí, añára de asé honnúa Alekin, honnúa ARSA, honnúa ARA, honnúa héndilla de asé Islami Mahaz, honó forók no gorí, uggúa de asé kuwot boni zaigói, uggúa de asé añára de asé fouj boni zaigói, uggúa de asé Islami kuwot, Allar kuwot boniyóre, héndilla de asé honó uggúa sepa salar, honó uggúa héndilla de asé kuwot ola fathir matahátor mazé añára ói zaigói. Añára de asé bout dhoilla hoóir, Borma military, Ruáinga military, eto dhoilla forók no gorí. Héndilla hás gorí Ruáinga military ziín ehón de asé larái gorér buli hoór Mog loiyóre. Ín de asé añára beca beci tahkik goijjí. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ehón foijjonto ei añárar koumor de asé mujahidin báiyain beca beci de asé ham gorér hoódde éilla de asé lof fai giyé. E Moge, e Rohingya koumor cabab ókkolore, e Rohingya koumor mujahidin ókkolore, e Rohingya koumor de asé jihad posond de asé nojuwan ókkolore honodin de asé e Arkanor añárar madori wotonottún honodin de asé héilla hótom goríbar tarár capacity nái. Incállah biiznillah, añárar Mongdu, Busidong, Rasidong, homse hom de asé iín añárar kobzar mazé ówa foribó biiznillah. Añára zodi fura Rohingya koum, fura Rohingya cab, fura Rohingya murubbi ókkol, fura Rohingya de asé activist ókkol, fura Rohingya ulama ókkol zodi ekotaboddó ettefakor mazé aiyé óile, incállah biiznillah, olfo thaimor mazé añárar de asé e tinnán de asé montaka, Mongdu, Busidong, Rasidong, añárar kobzar mazé aite honodin beci thaim no lagibó. Hétolla báiyain, hotá lamba gorí hono héto beci buzáibar dorhar nái. Allar hukum, Rosulor torika, Allaye hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó báiyain, añára ar toforruk hotá no hoi, añára ar binno binno no táki, añára ar de asé hálot ibáttun faida uthai, héilla de asé Allaye Kuranor mazé hoódde no ni, "وتلك الأيام نداولها بين الناس." Ó báiyain, añára de asé Allar Kuranore biccác gorí, añára de asé hósala afzai gorí, añárar báiyaindóre zetará moidanot ham gorér, zetará moidanor mazé mukabala gorér, ítarare añára hósala afzai gorí, ítarare himmot di, ítarare cáhoc di, ítarare de asé añára zar zar gurubor tiyate de asé modot goró, hánar modot goró, héilla finance, héilla de asé zeto dóilla jinis lage héto dóilla modot goró, kintu ze hono gurub, noiya gurub bono, hé, furan gurub asó, zeto dóilla zar zar gurub loi tete de asé moidanor mazé, moidane karzar mazé lami zogói, héilla de asé Mogor mukabala lami zogói, e Mog inar loi añárar loi honodin de asé ettefak no óibo, e Mog in loi añárar loi honodin de asé, héilla ek tibilot, gul tibilot boiyóre de asé, ítara añárare honodin sár no dibo, ítara añárare 24 góntar mazé 25 gónta foijjonto añárar de asé hélafor mazé, añárare hótom gorar mazé, añárar de asé kene Arkanor mazé añárar hók no faiyum de, añárare hók no dibo de, yiánor fikiror mazé báiyain. Yián de asé beca beci tahkik gorí fa giyé de jinis. Etolla añár ziyán niki nozoriya, añár ziyán niki hékmote amolir mazé añí faiyí, yián de asé añí onoráre zahár gorír. Ó báiyain, yián de asé añárattún ar cómo nái, añára ziyán niki hoóir, añára de asé arekbar héilla uggúa kuwot boni e Mogor mukabala goríyum hoiyé de cómo hín no tákibo báiyain. Cómo híba de asé zaibou goi. Ehónor hálotor mazé zattú ziyán asé, zattú zeddúr asé, zattúr zeddúr kuwot asé, eddúr kuwot loiyóre eçé ziín niki báiyain, Arkanor Rohingya military hoó, Arkanor héilla de asé, ARSU FARSU, héilla ARSA FARSA zedún hoór, iín foijjonto tuáñra e zedún niki, uggúa onorá kuwot héçe asé de hoi faron, hon kuwot? Uggúa kuwot, onoráttun aró boro kuwot zibá asé, híbare onorá ki goró, híbar matahát óiyore, híbar de asé dorhar óile uggúa ettefak ói, ettehad ói, héilla de asé uggúa, héilla de asé ek cokolot aiyóre, onorá de asé asronu, uggúa noiya jan loiyóre, e Mog koumore hámla goró, e Mog ókkolore de asé, añárar de asé ziyán niki, e Mongdu Busidong Rasidong asé, homse hom, e Mogore hoiyum de tuáñra yián edi félo. Añára, añárar zaga añára sair, añárar hók añára sair, añárar madori woton añára sair. Tuáñra zodi añárar madori wotonor mazé añárare zodi tuáñra zulum goródde óile, añárare éilla gorí mariyóre, éilla cíñça cíñça goródde óile, añára yó tuáñrar mukabelar mazé lamiyum. Éilla gorí añárattú domki ókkol doonnan dorhar. Añára honódin Mog koum hoóde ibáre, añára zodi éilla gorí norom, éilla gorí de asé, kina hoó, hítarar loiyóre les bisidde óile báiyain, añárar les de asé aste gorí hári dibo de, añárare les bisibálla cómoi no dibo, tarare cabuluci goríbálla cómoi no dibo, ar cabuluci nái. Eddúrot óilde ki, añárar de asé zibá niki ahéri hémmikká zaibar ziyán niki accíl, yián de asé añárattún ehón uor mikká uçíbar de asé rasta gorí diye Allaye, incállah biiznillah, añárar bura wokto ziyán accíl, ín hótom ói giyé goi, bála wokto cúru óiye incállah, bála wokto zettót mazé tahátus sirat fori giyé goi, héntu uiththé ekká cómoi lagedde, biiznillah, añára uore uçíyum, oboicco, oboicco, noóile Allar Kuran misá óibo, nauzubillah min zalik. Allaye hoódde, وتلك الأيام نداولها بين الناس، وتلك الأيام نداولها بين الناس. Incáallah, biiznillah, añárar de asé bála wokto cúru óiye, ze woktor mazé añára uggúa laçí cúror mamalar mazé uggúa jinis añárattu cóngroho goitté hoto lak thiañ hóroc óito, ehón añárattu alhamdulillah, biiznillah, e kuwot hóde jinis yián añárar átor mazé aigiyói, zeto dhoilla kuwot lage, zeto dhoilla héilla añárattún hásil gorá forer, añáralla Allaye gaibi modot diyóre fura gorí der, alhamdulillah. Bolki ducmonoré endilla gorí añárare dibolla mojbur gorí diye Allaye. Añárar ducmonoré añárare dibolla, añárare saman dibolla, larair edad añárare hásil dibolla, añárare modot dibolla Allaye diye de. Allaye hítarare ki gorí diye de? Kolbore taskhir gorí diye de añárar ikká. Allaye hítarare musakhkhar gorí diye de añárar ikká. Hétolla báiyain, hítarare mojbur gorí félai de añárare modot gorí dibolla. Ó báiyain, añárar de asé nattefaki hotá, héilla de asé, ki na hoó, koume hoctho fade héilla hotá, koum de asé binno óde hotá no hoiyóre, bolke zar zar boitta tiyete ettefakor hotá hoiyóre, zar zar ze zeddur fare eddur de asé, e Mok koum ibár de asé hínsa, Mok koum ibár de asé bonnai, Mok ibár de asé zin naki zulum gorer, e iín de asé onora tuli dóro. E Mok loiyóre añára loi honodin bonibar rasta dehá no zar, bolke ziyán naki añárar zaga añárattún lagibo, Mogor zaga Mogol uggúa mone hoilé homse hom e tinnán montoka ziyán naki Mondu, Busidong, Rasidong, iín añárare diya foribó, diya foribó. Zodi diya no de dóile, uggúa Mok, uggúa añára musolman moilleyó, 1 lak musolman añára mori dóile, 1 lak Mok moribo. Kintu e Mok, tui zodi 1 lak morot dóile, tui hótom óibi de, tor nosol uçíbar nái, kintu añárar nosol, alhamdulillah, añárattún rifuzi kemfor mazé asé, fura duniyair mazé añárar nosol asé, héntu házar házar nosol aibó, héntu héilla Bangladecottún, héilla bibinno decottún, bibinno ractrottún, e musolmanor de asé cóngkya ókkol aiyóre, incáallah tui hótom óibi, añárar hotá manibi, no manile tui hótom. E bái, ó Rohingya Arkanor de asé ulama ókkol, ó Rohingya Arkanor activist báiyain ókkol, ó Rohingya Arkanor de asé doktor, engineer báiyain ókkol, onora ar binno hotá no hoiyóre, e okto ibá loi añárattún ar de asé muúmikká zaibar asé de, e Mok koum ibáre hótom goríbar planning, zodi añárar hók añárar modot dóile, añára óilde e Mondu, Busidong, Rasidong, yián de añárattu luwai foribó, e Mogor fúañti mili hókumot goríbar foijjonto emkan furai giyé goi. E Mogore añárar hók diyai foribó, no de dóile añára zendilla gorí jan diya fore Allar waste, héilla hók loibar waste, jan donnan, lonnan jaiz asé, héilla añárar elai kalimatullah, Allar de asé kalimare bulond goríbolla, e Mondu, Busidong, Rasidong iínore añára eino diyum, eçé añárar baf dada dinna, añárar maa bafor, añárar de asé dada ókkolor, añárar mosjid modrasa, héilla de asé añárar baf dadar koborostan asé, iínore mismar óito no diyum, híinore de asé e koborstanor uore e Moge agibolla, Moge mutibolla, Moge de asé e hótornak jinis e óibolla añára no diyum báiyain. Añára zodi endilla ek ekzonor eddilla eddilla hotá óidde, e añárar zaga añárattún olfo thaimor mazé hótom ói zaibó goi. Añárar koum, e Rohingya, e Rohingya de asé duniyar sátattún óite, e Arkanor mefottú hótom ói zaibó goi báiyain. Etolla buliyóre añára de asé okto ibáre gonimot buli mone gorí, incáallah biiznillah, incáallah biiznillah, añárar zibá niki noiya takot óiyor uiththé, noiya takot, onora ankorib nam fúniba, noiya takot óiyor uiththé, e ibár añára ki gorí, bolo bala gorí, ibár añára cáhoc di, ibár añára de asé hána di, ibár añára de asé uniform di, ibár añára zuta di, ibár añára de asé ze somosto larair saman lage, añára di báiyain, hána di, racen di, beggún di, éilla e báiyainottún ziín niki larair saman lage, laçí cúra lage, iín beggún asé, kintu añárattún ki dibar dorhar? Sirif hána dibar, faní dibar, uniform dibar, zuta dibar, ze somosto jinis niki oinno lowazemat asé, iín dibolla beci zoruri ói giyé goi. E añárar tamam báiyainde e hotá iín hoi. Gurufor mazé e hotá iín hoi, e goza de asé añára ettefaki hotá hoi, éilla de asé inkelabi hotá hoi, e Mok koum ibáre keéngorí hótom goríyum de, e tinnán montokattú iín hotá hoi, añára Mogore hoiyum de, e Mok, añára tuáñrare furafuri hótom goríbolla no sair, kintu añárare Allaye cókti hín diyé tuáñrare hótom goríbolla, kintu añára tinnán montoka tuáñrattú saidde, ekkán Mongdu, ar ekkán Busidong, ar ekkán Rasidong, tinnán montoka, e 17 wán montokattú tuáñra 14 wán montoka loi folo goi mone hoilé, añárar tinnán montoka do tuáñra. Yián zodi tuáñra no mano de óile, tuáñralla añára mukabela gorát tákiyum, job tok ke tuáñra hótom no, kintu añára hótom no óiyum, incállah, biiznillah. Ó báiyain, añára de asé muúmikká, ar de asé nattefaki hotá no hoiyóre, ettefaki hotá hoiyum, ar muúmikká de asé, héilla de asé, ebbáire ebbáye gali gulic no gorí, ebbáire ebbáye keéngorí, bukot loiyóre, sinat bazaiyóre, ziín niki guzori hoiyé, hotá ókkolore keéngorí maf gorí diyóre, añára de asé muúmikká, héilla kodom mari, Mogor de asé, añárar hotá, añárar demand, añárar de asé, ziín niki hékmot amoli, héilla goríyore añára manai fariyum, héilla keén cesta fikir gorí, Allah taala de asé tamam báiyaindóre, tamam Ruáingga koumore, tamam Ruáingga doktor, injiniyar zedún asé, tamam Ruáingga awam ustador báiyaindóre, ador muhábbotor mazé tákiyóre, e Ruáingga koumor de asé, zomin hári loi fare de Moge, e zominore zeilla niki asanir sáte hári loiye, héilla asanir sáte añára abar hári loi fare de héilla ekkán añárare Allah taala suzuk foida gorí douk. Amin, summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.